Helo! Helo! Dyn ni yma Betws-y-Coed ar ein gwyliau. Dyma ein ffeithiau teithio ni. Mae chydig dros 500 o bobl yn byw yma ym Betws-y-Coed. Ond mae'n denu miloedd o bobl pob blwyddyn. Ac mae wedi leoli ym Mharc Cenedlaethol Eryri. Yn oes Victoria, dath yr ardal Betws-y-Coed yn poblogaidd iawn i twristiaeth. Dyn ni'n meddwl bod lle yn anhygoel oherwydd y golygfeydd. Ni wedi bod yn cymryd lluniau A selfies. achos mae'r lle yn stunning. Oedd e'n ddiddorol ymweld â'r chwarel llechi bore yma. Roedd llechi o man hyn yn cael ei allforio rownd y byd i gyd. A dim ond un ffordd oedd dod lawr. Mae'r ardal yn lle gwych am antur. I ddringo neu cerdded neu beicio'r mynyddoedd. Neu mynd yn y dŵr. Gathon ni gwers cynwo. Aethon ni bach yn wlyb, ond gaethon ni hwyl. Eithon ni ar antur fwy hamddenol ar drên Llyn Padarn. Mae'r tren wedi bod yn cario teithwyr ar hyd glanau'r llyn ers 50 mlynedd. A dyna ein ffeithiau teithio ni. Am ardal Betws-y-Coed. Hwyl! Hwyl!